Ngũmbaũ Sitũ. Mũsyaĩĩsya na ũthokya ĩngĩ, tũendee na kĩlungu kitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala twĩ na ngũmbaũ ĩmwe kuma kĩsionĩ kya Tala, Vincent Mwasya, na ĩndĩ nĩkwatie mwavikĩĩa kwĩw'a savalĩ yake ya thayũ ũndũ yĩthĩĩtwe. Na ĩndĩ tũendee na kĩlungu kitũ, tũendee na kũmanya ũkĩwa wake wa thayũ wake kana ũkũmbaũ wake wĩthĩĩtwe ũilyĩ ata. Na ĩndĩ Mwasya, ĩĩ, nĩwasoma wavika vala wavikie. Ĩĩ. Wookie Ilovi nĩkĩ na? Ilovi nookie, so namina form four, vayaĩ time ya kũwaste va. Ĩĩ. Na nĩneesĩ kana nĩnĩ waste a lot of time vaa mũsyĩ, ĩla naĩtw'ĩkĩthĩtye mũlasta, mũndũ ya vangi. Ĩĩ. Kwoou results ona sitanauma, tai, yani kawĩla kokote kala kaumĩlaa vaa mũsyĩ taĩ toosie. Ĩĩ. Kũu mĩtao ĩĩ, nũona mĩtao ĩĩ, na lelũ nĩũseũvĩtye mũno. Kũka vaa nekasya tĩkekĩa maram. Ĩĩ. Yĩla Ngilũ wookie atwĩkĩĩa kĩw'ũ vaya, kĩw'ũ Ngilũ atwĩkĩie vaa kwa Mũtula. Ĩĩ. Etiwe jamaa ũngĩ ngũmbaũ ya kũu kwitũ wĩtawa Tom Tosha. Ĩĩ, Tom Tosha. Na ũtwĩka MP wa kũu. Ĩĩ. Tiwe waĩ mũndosi witũ wa mbee. Ĩĩ. Tom Tosha nĩwe watũeteie Ngilũ vaa. Ĩĩ, nĩ mũndũ wa maana. Nĩtwĩsa mũmantha. Tafadhali, ĩ mũndũ wa maana ũtũi ũũ. Nĩtwĩsa mũmantha. Nĩwe wambumisye kũu. Aha. Ĩĩ? Akumisye ata? Ambumisye kũu atĩ ũ. Nĩwĩsĩ yu mbesa fare nambie umio vaa. Na yu nĩendee na kwĩnza mĩtaũ. Ĩĩ. Nakomana na brother wake ũthũkũmaa KICC, ĩĩ, kwĩia. Ĩĩ. Brother ũsu wake ũthũkũmaa KICC kwĩia, athũkũmaa kw'o mpaka ũmũnthĩ. Ĩĩ. Marketing, road shows. Aha. Tiendee na ĩnza syĩndũ ii brother wake ambonia, nũkwĩĩ ti lazima wĩnze mĩtaũ. Ĩĩ. Ĩĩ? Ĩĩ. Na nĩwĩw'a wĩna kĩnuka mũno. Ĩĩ. Namwĩa nĩ mũsanii. Ĩĩ. Ambĩa no anenge chance kyaũ, ĩĩ, kũ MC road show. Ĩĩ. So, natia mĩtaũ, tathi Ilovi, na tambĩĩa maũndũ ma ũsanii. Ĩĩ. Saa hii ũsio na results ii neza, ĩĩ, don't need any certificate. Ĩĩ. Na since that time, Ilovi yu nalikĩla vau. Ĩĩ. Kwoou mĩtaũ ĩno, aha, yanzukumie tu brother wa kyaũ, wa mũnene. Wa mũnene. Nekw'a Ilovi. We. Na nambĩĩa wĩa. Na ĩndĩ mĩtaũ mwenziĩte ĩvinda yĩana ata? Mĩtaũ nenzie, mĩtaũ nĩnĩnzĩte nũndũ nathi ku iroad show ĩsiendie syavalũka. Ũndũ ũsyoka mũsyĩ. Wes, ya nooka ĩngĩ vaa. Mĩtaũ nĩnĩnzĩte vaa myaka ta ĩtatũ. Ĩĩ. Ĩndi Ilovi, aha, ngatata. Ĩĩ. Ngew'a ũndũ va ĩkinya yĩendetwe. Ũkasyoka. Ngasyoka ĩngĩ. Aha. Ngafinya, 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 ngafinya. Wĩsĩ road show, nye wĩa wakwa wa mbee Ilovi waĩ road show. Ndita Coca-Cola. Right kabisa, right kabisa, nakwambia msikilizaji, tunapita hapa upande wa Tala, tunasema kwamba soda ambayo tunauza ni soda ya Coca-Cola, nasema soda ya Coca-Cola shilingi 15 ikiwa baridi. Unapita msikilizaji, tunasema tutakuwa, hii weekend inakuja, tutakuwa na show bomba. Tutakuwa na wasanii wakubwa kama Jalango, tutakuwa na Katiboi, Maima pia atakuwa ndani ya shire. Yaani, ũsu waĩ wĩa wakwa. Ehe. Ndaingĩw'a ũndũ naneenethw'a ta letio, mwana ngwĩsa ũkwĩa. Ngasyoka ĩla mĩtaũnĩ ĩngĩ. Nakũnanga mĩtaũ bado, noosa kamoto bado wa mĩtaũ. Inya kwosa loan, taũwa kamota. Ũsu nĩendee na ũmantha. Nĩendee na ĩkĩla bidii. Tisendi, ĩndĩ vawesa ĩkata. Inya kwosa kamota, noosa kamota natata ko vaa twasya ta mwaka ũmwe. Yakwa waĩ kũta kyang'a. Tafadhali mwikatavye. Nakuaa kyang'a vandũ ve vaa vetawa Katine. Ngakĩete va? Vau. Ngakĩete kũũ, tiaĩ vau. Vaa yu. Kĩ vaa mũsyĩ. Vaa mũsyĩ. Inya naĩ supplier. We. Kĩthiũũka kũũ nĩnengene mamũlevi, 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 nakũna nona ĩkĩsa ũmbũa. Then yu nasyoka ĩngĩ Ilovi. But basically kũsyoka kwakwa Ilovi kũyaĩ immediately, na kũyaĩ stable. Aha. Yaĩ ũkathi, ũsu ndwĩsĩ mũndũ Ilovi. Na ũtesĩ mũndũ Ilovi yu family ĩla tumĩte nĩ family wonetw'e, lazima wĩkase. Wĩkĩe bidii. Ĩĩ, ona wĩthe wĩsĩ uncle waku, mũthui kana wĩ wĩanĩ. Lazima ũende ũkamũtavye, we wĩna proposal myaũ ya ũsenzya ndunia, we, apart from kũtinda ũtũkathĩĩe vaa wĩ mantha we. Nũkwona? So, yeah, nathi Ilovi. Aha. Out of that. Na nĩwathi Ilovi, nĩwalika nthĩnĩ wa road show. Kĩmondiũ na mũlolongo syĩsie ũkata. Yu thĩna Ilovi. Na ambaye kavanini. Kĩmondiũ nĩ kĩmondiũ waw'o. Kĩmondiũ e ovo na nde ovo. It depends ũla ũkũkũlya. It depends kana atĩ biasharanĩ. Ti biasharanĩ. Nĩ brothers atatũ elĩ. Na elĩ ti andũ ma kolokolo. Lakini brother wakwa mũnini, ngũla ĩtawa Mike. E mũnini aĩ kĩlomo mũno. Kĩnuka. Kasweswe. Nĩ kasweswe kethĩa mũndũ yĩtavindasya. Nĩyo Ona wethĩwa kũla kũndũ nĩwe ngũiweta. Ĩ, nĩwe ũtindĩaa asya, kũ ndati kwĩnyunga sikala. Mũndũ twamĩkanĩie. Nĩw'o yu nambĩĩie, you know, nambĩĩie, na relate nake. But Kĩmondiũ a representia, onaku wĩ Kĩmondiũ kwenyu. Kĩmondiũ nĩ, nĩwona ala maũndũ ma mũsyĩ, mew'aa o mesĩ. Ũtonya ũyo, ũu ũkavindi ũu, ũkew'a, eka ngũtavye, security ya Obama wĩsĩ na Akamba athei. Waĩ andũ asu. Wĩsĩ maũndũ asu. Akitaa kwa ĩsya, metawa masinga. Mũndũ ũkaa akakwĩa, ĩ, stima wĩthi Masakũ mwei ũmwe. Ĩĩ, ve ango wakwa ũthũkũmaa KPLC, ndaviw'e yo. Ngũnĩiwe simũ nĩ Safaricom, neewa Kibaki e Spain. Wĩsĩ maũndũ asu. Ĩĩ, ana ve angĩ, awĩtwa ethĩa, oyu okele. Wĩva naku na Chipukeezy tita nake. Wĩva. Wĩva, ndake mũkũnĩe simũ. Na ĩyo nde namba yaku. Ona ndosaa simũ. Akosa simũ, akew'a, akosa simũ yake, ĩtevo. Ni bahati, bahati tena. Ya, ni bahati. Yaziata bro. Bahati ĩva no inya mũkũnĩa simũ ewe nũke tene. But Kimondio, basically idea yakwa ya Kimondio ni, I think, na interact na wananchi ma kawaida, na especially kũu kwitũ Ũkamba. Kũu Ũkamba ti mĩkwa. Yeah. Yani naelewa, yani, ũndũ tũmbĩtwe. Tũmbĩtwe ti iliu. Ona ndĩthaa yĩ na ũthũku, yani tũmbĩtwe ti ta kyaũ. Okava. Na kwĩkĩ. Wĩva, na kwĩkĩ. Ati ana asũngũ, na meki. Na tũkathĩĩa kyaũ. Ingavĩta, ngila sembĩtĩte Masakũ andũ mambona vandũ vaũmbĩtwe ngũne visa onesa ũndũ ngũnaa na kũya andũ ma Ilovi. Ngona me kũu. Tioya. Ila nũkũa mũlolongo tioya. Ũkotũkethya we. Ethĩa mũndũ kew'a ũthũkũma. Tonie ngei e kĩndũ ũkotũkethya ũkotũkathĩĩa we. Tũtavya kyaũ tonete andũ aingĩ mũno we. Tonete Mũtula ate seneta kotindo itũtavya we. Na ndini makethya. But Kimondio ina andũ asu. So, Kimondio, wangũlya yaumĩlĩile va? Kimondio yaumie, nĩwĩsĩ yu inoka, ninauma mũsyĩ. Nauma mũsyĩ, Nairobi, nĩkĩte road show nĩ na Martin Musau, KCC no ngũkwata ũmbeso kidogo, ũmbeso sya ivĩsĩ. Nĩnathiũũka Kenya, saa isu tathi na Martin Mombasa, tathi mpaka mũvakanĩ wa Kenya na Tanzania, side sya Taita, ngalĩko ĩsu Voi, ngalĩko ĩsu yonthe. Ndisyoka ĩngĩ Ilovi naandĩkwa nĩ Mo Sound. Ala yu ene Groove Award. Nĩmambosa ta MC wa road show. Nĩ advertise Coca-Cola. Ĩno umĩianĩ yu. Nĩwambĩĩa kũmoka. Omoka yu. Yu nawa ngũa nzaũ. Na nĩĩvwa ngili per day. Na tethiũũka Kenya yonthe. Nĩ na andũ ma Coca-Cola. Twĩkĩte road show. But every time naendaa nĩkĩte road show, isu yu mwĩĩtu wa mwaitũ. Andũ onthe ala naĩ namo mambĩaa, "Aki si we ni mfani. Aki si uende ukajaribu Churchill." Ni ndyeesĩ Churchill nũ. Wĩ kũũ mũsyĩ. Ndwĩsa wĩtha wĩsĩ Churchill nũ. By the way. Baba kaba ũndavya kaa baba yu. Yu Churchill vaa wĩsĩ ũmũmanyĩa va we. Lakini sya yu, oyu maũndũ no mavikie vandũ wethĩa kũũ no ta town. Of course, nĩmesĩ mena tite vinda yu. Ĩvinda yu TV na no andũ atatũ methaa nayo vaa mũsyĩ. Na nini la black and white. Black and white. Ona ndũmanya ndũmanya Churchill avwata. Plus bado kuwatch, kuona TV kana programs. Nĩ luxury. Nĩ luxury ya mũndũ wĩ sukulu. Kuona TV yake ndũkasome. So, you know, nĩ road show, nĩ no, nengea wenda Churchill, enda Churchill, enda Churchill. So, nenũka mũsyĩ neya mami. Nake mami nake enda nĩsome. Enda college. Nĩnĩkovie ngili 30. Ngũtwae college. Wenda ũsoma kyaũ na mwana enda journalism. Mami, ndienda ũsome. No kana mwende. Na wĩkĩa bidii mwana wa, nĩsĩ manene, mwana wĩkĩa bidii. Twene na kitoko kwa tũvesa tũ. Ayo mami akinya nyakwa ngũlũ. Nyakwa mbĩa wende ndokanywe imbesa, mũsenzi ũyũ. Ndokaya imbesa. A mwana a mwenyu na ane ba metelete ũmina sukulu tone. Ketha nĩ mbesa syakwa mbĩa nesa ndũkathi. But anyway, nooka noosa mbesa, neya mami nenda ũyu ũsoma journalism. Nathi Ilovi ka sukulu ketawa ESMS. Nalika sukulu. Wĩsĩ bado road show. Mami wĩsĩ maielewa na road show. Kumbu, lilikana woni mũkola. Mũndũ watũthĩnĩtye mũno. So, but nakwa nĩna responsibility nĩenda kuonia asyai makwa that mwandeie nesa, nĩnavĩtisye nĩ mũnini, nĩnaĩ na kolokolo mingĩ, lakini ku kwaĩ kwĩana, and I can get it better. I'm trying to prove myself right. So, nĩ vu college bado, students ala tasomaa ĩmwe mani encourage mũno, mambĩa, "Enda ũmanthe Churchill. You can stand a chance." Na kuma vu tuvo yu naendie yu. Wokĩla wathi. Nokĩla nathi Carnival, naiwe ka Churchill ekalaa Carnival. Nalika vu Carnival. Wathi sua mbee nĩwamwĩthĩie. Nakomanie nake sua mbee, the funniest thing. Ndiye ndilika Carnival. Churchill wĩsĩ nĩ mũambo. No wambundĩisye kũtindaa maavulo. Na nũseo. Ndethaa na kĩlasi kana kwĩtũlya kwingĩ. Nakilie ndilika Carnival, na kũlya ma watchman. Nilikuwa nimekuja kutafuta mtu anaitwa Churchill. Na nimeambiwa anakuanga huku kila Tuesday. Newa ni ule pale. Yusi celeb, na ibunge yangite na mea. Nilikuwa nataka kungotea nikwambie unafanya job fit. Ndio na mama kila kikwete. Yu akita ngwato, huyu ambia, "Asante sana, you guys are the future." Enda pale audition. Just like that, yu andũ ma audition nini, na ina audition, vu ndena jokes. Naneenia nasya no, no, ndi. Nani ti wa mbee, joke ya mbee ya yĩva? Ngũtavya joke ya mbee, lakini mũthenya ũsu mĩambĩle ĩla nambie vu, nalũngilw'e vu na andũ asu mambĩie mũsenzi. Nĩlikana mwana ũsu ambĩie weyu. Ketha ndwĩ na talent ĩngĩ, eka na kĩndũ kĩĩ. Lakini ketha no ũsembee kana ũkakũna mũvĩla. Enda ũkwati. Ĩĩ, lakini va ndwĩpo. Wa. Lakini nũndũ nakwa naendie vu nde prepared. Na probably ona ndiĩsĩ kĩla nendaa ũmatavya ĩkyaũ. But joke ya mbee ngwĩsa ũkũtavya ĩla nakũnie. Joke ya mbee ĩla nakũnie nĩ ya kyaũ? Joke ya mbee ĩla nakũnie yaĩ ya, joke ya mbee ĩla nakũnie, na this is why nĩ vata na andũ ma mũsyĩ. Namĩkũnie carnival. Na ona ndia performia. But Churchill ookie, ekĩte academy. Na ooka eeta comedians ala matau perform na ala upcoming, na Teka Line na Sacco. Alafu o show yendee, show yendee, andũ maendee, Jesse mũndũ akũlya, "Wewe, na kwani huyo ni Mkamba? Kwani wewe ni Mkamba?" Na kuna joke isu andũ makũlasya, "Umejuaje?" Yule naisye, "Umejuaje?" Kila mũndũ atheka. Wow. Kila mũndũ athekie na kwa maana bas. "Umejuaje mimi ni Mkamba?" Kĩndũ kyu kya mpaka kya TV, nona TV-inĩ. Nasya yu kĩĩ nĩkyo ndalekya. Yu ngakĩtaa ĩthĩ ngekala yu mũndũ ya umejuaje. Mnasemaje? Na nyinyi nakwambia, wacha nikwambie, nilikuwa Mlolongo nimetembea. Na wacha nikwambie. Atajuaje? But yu nakĩta ũmĩingiza content. For example, eka ngũtheche vanini. Nakĩta ũmĩkia content, nona kĩndũ kĩĩ kĩseo. Andũ menthekeea nũndũ wa kũla numĩte. Nũndũ wĩ Mũkamba. Nũndũ nĩ Mũkamba. Na Kamba for some reasons, nũndũ nĩsĩ nĩ funny. So yu nasya, okay, fine. Kũtinda ũende waĩtye umejuaje, unaenda, unasema ũti ũndũ, ĩvika vandũ ĩboeshe. Ĩvika vandũ ĩboeshe. Nasya, yu what I need to do, nĩmĩkĩa content. Yu nĩkyo kĩtumi naisye vandũ va ũneene ĩũlũ wa Kamba, nĩneene ĩũlũ wa family yakwa. Nganeena ĩũlũ wa Kĩmondi ũndũ tũsyaanĩw'e, nganeena ĩũlũ wa inyakwa. Ta ve story ĩmwe my favorite, nĩ ya ũndũ, no, nũndũ asyai methaa mate ũneenania nyũmba, lakini ũneenania syana. Kana ĩla asyai menda ũneenania through syana. Ĩthe akwa okaa mũsyĩ athatĩte, ũkethĩa yu enda ũuma inyakwa, lakini ninye ũkũtũmĩa. Akambĩa, "My son, nĩenda ngũtae. Nĩenda ũsome, wĩkĩe vitii, ũvĩte mũtiani, ũkwate mbesa, ũvĩte ũthue. Wamina ĩka syĩndũ isu syonthe, wĩke kĩndũ kĩmwe, ũtwaane. Vau kwa kũtwaana, mantha mũndũ wĩna akili. Ndũkeke ila mistake neekie nye." Na wĩsĩ endee na ũtilanga mbokova. Tena ilio. Aimbĩa, "It is true, my son. Soma, vĩta, kwata mbesa. Vau kwa mbesa, ndũkatume kelĩtu ka mũndũ keke ila mistakes neekie mwa. Ground vitu ni different." So, ũyu ethethĩa ingĩ ta ũseũvya story. Nacoka ingĩ na identify, nona muziki witũ andũ imaũthekea. Tindiri, tindiri, wanza na climax. Tindiri. So, nona vandũ vau tinda, naitie muziki witũ wanza na climax. Nasya yu ngaina, ngaenda ngasya, for example, andũ maitũ maina about anything. Andũ maitũ maina ĩũlũ wa kĩndũ kyonthe. Mũndũ wa Mũlolongo evĩta aone kasetinĩ waandĩkĩtwe tarehe 7 mwezi wa 8, bomu kubwa likalipuliwa Nairobi. Ũsu nĩ wathi. Tarehe 7 Ijumaa mwezi wa 8, bomu kubwa likalipuliwa Nairobi. Weteele ande verse 2 kaka. Nimesema tarehe 7 Ijumaa mwezi. Ewe. Kwa hiyo basically, yani, nona kĩndũ kĩĩ, no nĩtũmĩe, nde struggle nayo, na ndi appeal nationally. Yeah. No ĩthĩa bado nona represent kũla numĩte. Nĩwona? Wow, nĩnona. Na ve kaũndũ mamu ũtavisye, lakini nĩtwĩsa kũneena saa ingĩ. Keva. Mũsyaĩĩsya, mbĩtĩkĩlye tũmine kĩlungu kitũ kya ũmũnthĩ vau, na ĩndĩ wa kelĩ ũkĩte masaa ta asu, tũketha nake o ĩngĩ Vincent Mwasya, tũende na kũmanya ũkĩwa wake wa ũkũmbaũ wake, na nĩkwatya kana nĩwavikĩĩa na ũsoma kĩndũ, kana ngũmbaũ syonthe syĩthaa na kyalo kĩla ivikĩĩaa na kũthi, nĩ kenda ikavikĩĩa kwĩtha ngũmbaũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ ngũmbaũ yonthe no nginya yĩlee na ĩyĩtũma nĩ kenda ĩkavikĩĩa kwĩtha yĩ wĩkwatyo nthĩnĩ wa mbaĩ yake, na nthĩnĩ wa andũ make, na nthĩnĩ wa nthĩ yake. Kwa oyu, tiwei nesa. Ngũmbaũ sitũ. Ngũmbaũ sitũ. Ngũmbaũ sitũ.